Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged iti naga na Alani, iti probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ambisyosa ak. Ket dayta nga ambisyon ti gapuna, anaka amirisak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lani, dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Mabalin, saan ka kuman nga agabrod? Diyak kaya't nga ginadayota. Mabalin tamat asapulan ditoy, ti masapulam ijay abrod. Para matlaang iti masakbayan ta daytoy. Kan arapaap ko at talaga ti maka-abroad. Isa ano talaga napatagakan ka, suportaran na kiti daytoy nga arapaap ko. Awan ka di karbungak amang lapad kan ka. Among ka di, adun ti relasyon ang nadadaal, gapula ang itiday tang abroad-abroad. Makaamu ka, no saan na ka maawatan. Basta no kunak nga agabrodak, uray pa ino iso ti rason ti pagsinaan ta. Talaga gayam ang nakadesisyon ka. Kat kabalampayin nga isakripisyo ti relasyon ta, gapula ang itiday ta panagabroad mo. Talaga no sikat ito bang iti panagabroad ko, nasaysaya at pa'y nga agsinatan. Tangay kabalanak nga isukat iti dayta panagabroad mo. Sige, mapan ka. Ngam saan mo matananam namaan, amasang patanak pa'y. Ngam no di mo kaya't amapukawag, di mon patuluyan ti pumanaw. Anya, mas pinilim ti agabroad? Wala, mas pilyak ti agabroad. Iso apasensya langan, ngam patuluyat ti panagabroad ko, nga uray iso ti rason ti pagsinaan mi. Di mo sayangan ti talo atawan a relasyon nyo? Kasarlaangan ti kurang kada kayo. Kaasimot ni Carlo a panawam latan. Sayang dayto nga oportunidad no paluspusak. Arapaap ko dayto eh. Kat no talaga mo't lang nga napatagakan kwa na, suportaran nak Ay, masayangan naklang iti relasyon nyo. Nasingpet ni Carlo. Nataar. Nagagat. Awanan ti sa pulang kankwana. No kayat mo, di kukwamon. Ni, anya ka din day tangay bagbagam lani. Sa anak agang angaw. No nasingpet kan nagwapo para kan ka, di uray kukwamon. Wan, ngam si kati ay ayatan na. Amok no kasano ti panagayat na kan ka. No makapanawak ton, agaramid kamatan iti pamuspusan, tapno maibawing ka ti panagayat na. Ha? Agpaiso ka di day tangay bagbagan? Wan, kunak lang arudan. Nagagat ka unay, Lani. Kaslamat din ada sa nga dosena nga anak mo, gapo iti kinagagat mo. Ag-overtime ka lang arodan. Adapay dagiti sideline mo. Kasapulan, tapno daras makaurnong. Awan planak nga agbakbakit dito eh. Lepasak lang ti kontrata. Agawid akton. Kasapulak ti aggagat, tapno ada maiyawid ko akwarta. Iti kasta, makapagnegosyo Kunak man no arapaap mo ti agaprod, itatanda di ti abroad. Agawid mo ti pampanunutam. Kat saan mo akaya ti agsumli, tako namot nga agnegosyo kan. Saan gayam analaka ti maya dayo iti ipatpatag tayo iti biyag. Mailiwak ka ni tatang ko. Kan, mailiwak iti lalaki nga inayayat ko. Adagayang boyfriend mo. Ngam apay nga awan man lang makitak akasaom iti cellphone mo. Nilang mo tatang mo ti makitkitak akasarsaritam iti cellphone mo. Pinagpili nak ngamin, no ti panagabroad ko, wenno iso. Di pinilik ti panagabroad ko. Iso akayat asawan dayta, iti ipapanaw ko, nalpas moten ti relasyon mi. Isumot lagayam asaan ka nga interesado ka ni Cesar, kat nagwapo mo't dayjay, kan nasingput pa'y. Kan kang ronaan ti amin, agasidag kayo lang iti baryo. Uy, amom, agbagay kayo. Ni Carlo laang ti ayatak. Iso ngamin ti damo nga ayat ko. Iso alapasag laang ti kontratak, agawid akton.
Kasanon, no addanton sa bali akaayan-ayat na. No talagang ayatan nak, saan nak nga isukat iti sa bali? Padasam ako mustaan no kasaritam ni tatang mo. Agdamag ka iti maipapan iti boyfriend mo. Ay, saanan? Ang mga numakangagak pa iti sao. Nagungat ni tatang, idinamuan na nagsina kami. Kaya't ngami ni tatang ni Carlo para kanya. Ay, sayang mat ni Cesar. Agbagay kayo pa'y. Talaga ka tingawan namnamakan ka, Lani? Pasensyakan, ngamtay ko nakon, addan linaon ti puso. Ngamsan kayo pa'y matanagkasar. Isong adda pa'y namnamak. Agayata ko na ikan ka. Ikan na kumamat iti kundaway ko amang ipanagnak iti dayto a panagayat ko. Adakan ka dayta. Ngam ipakpakaunakon. Awan namnamaam kanya. Sana bali. Tamabalin tamot ti agbalin anasingad nga agpagayam. Kumusta kayong tatang? Mailiwak unayan kada kayo. Numabalin laang, kaya't kunti agawid. Sa nabali anak, may salangan na tawan ti urayam, malpasan ti kontratam. Uray, ta napadakkel mo mantan ti balay tayaw. At tan pakakikita ni tinagtrabahwam ni Tabrod. Wan tatang, kat inton agawid ak, mangibangon akto iti basit a negosyo tayo. Mayat na ita napanunot mo, anak kaw. Tauray saan kan, ngagsubli ni Tabrod. Wan tatang, iso nga rod, a doble kayo dak ditoy. Agan-anad ka iti biyahe mo, Juan. Uy, makita kiti rupam ti kinaragsak mo. Kamaudyanan na, makitak matlaangan ni Carlo. Mailiwak unayan kan kuana. No kasapulan a dumawa takiti pamakawan, aramida. Ala, good luckin ka, friend. Saan ka amang liplipat Awagan na, no adakan ton iji Pilipinas. Wen, di ka kadi madanagan. Amok akayat mo launay ti makichismis, maipapan ka ni Carlo. Imbag tamom. Ay na anak ko, si kakadidaytan. Adda pimintas kan pimudaw kamutain. Da kayo talaga tatang. Saan laang asyak ti pimintas? Uray day ti balay tayo. Nakapinpintas ti namayan nyo. Gapuday ta kadagiti impaw-paw it mo akwarta, anak. Wan gayam, adabiit papanak tatang. Agsubliak matla adagos. Papanamaya. Basta, ibagak tulatan kada kayo inton sumangpetak. Sige, agan-anad ka nga raw, anak ko. Carlo, kumusta kan? Lani? Di nakadipastra kan? Sige, sumrap ka. Simangpat kam gayangan. Wen, katawanan plano kang agsublipay. Inkarigatak laang nga inlepas ti kontratak. Gaputasan ko gayam akabailan ang mapukaw ka iti biyag ko. Saan ka napukaw iti panunot ko, Carlo? Sika tinagbalin nga inspirasyon ko. Kabayatan ti kaaddak iti abroad. Sige, agtugaw tapay. Agyamanak. Pasensya kan, Lani. Ngam iti aldaw nga ipapanaw mo. Amok nga insukat na kun iti arapap mo. Kat saan nakton asublian pay. Ni Vicky ti kanayon nga da iti sibay ko. Akanayon amangan andingay kanyak. Inaram ko. Aging gasinong batan nak. Ita, natulagan ti kasarmi. Kasta ka di. No kasta. Awan gaya man subliak pay. Sorry. No naaramid ko tinang talikod idikan ka. Katsapay ko ma.
kanaragsak kayon to ka ni Vicky. Sige, agpakada ako. Nay, apagbiit kamot itinapanam. Tatang, Agsangsangit ka. tatang, saan ko anay bagbagaday to'y kada kayo? Tamo ka babalawan daklaan. Ngam idadak iti abroad. Sana na po kaw iti panunot ko ni Carlo. Isu ti inspirasyon ko idadak iti abroad. Ti amok, pasang putakpay. Masang putak asyaklaan ti ayatan na. Ngam natulag matgaya man ti kasarda ka ni Vicky. Ay, saan mo pa'y gayam nga amaw? Kunak no ammo maun. Kunak no imbagamot lang ni Vicky kan ka. Saan, tatang? Manipod adaki di abroad. Saan ko inawawagan ni Vicky? Kasta ka day. Kahit kasano nga ron itan anak ko. Di mo mat nga minadakdakamat kanyak day tabanag. Ti amaw ket talaga nalipata mo ni Carlo. Tapulos asaan mo mat ako mustain. Sana punas ni Carlo di pusok, tatang. Ngam nagsakit. Tasaan matgaya man na siyang tilinaon ti puso na. Anya nga ron ti planom ita? Nakarkaro lang ang masakit, anak, na makitkitak ni Carlo, tatang. Isong agsubliak matlang iti abroad. Tapno na dardaras ti pa nakalipat ko kankwana. Ay, kunak no makaduwakan. Agam panawan nakmutlagayam. Agamala, mawatak ti marikriknam. Nagunod mo man dagiti kalkalikagumam. Ngam napukaw mo mait ni Carlo. Naibag-abigat mo, Lani. Sikamat gayam. Sumrak ka, Vicky. Agyamanak. Kumusta kan? Nagbakasyon ka matgayam. Juan, katsika, kumusta ka matan? Kumusta kayo kan ni Carlo? Adda kumakayat ko adamagan kan ka. Anya dayta? Ay ayatong kadipay ni Carlo. Anya ka din dayta damdamagam. Si kantilinaon ti puso ni Carlo. Payadamagam pala ang kanyak. No ay ayate. Ik-ikan ka lang iti tsansam. No ay ayatampay ni Carlo. Umatrasak iti kasarmi. Ibagam lakit din no ay ayatampay. Saan mo nga ramidan dayta? Ituloy yo tinatulagan akasaryo. Imayak. Takayat kong ibaga. Ang nagbakaw ni Vicky iti kasarmi. Ha? Apa nga inaramid na ti kasjay? Kat imbagak mo't apatuluyan nyo ti kasaryo. Binaybay akon, iti kayat na. Tamadlaw ang nakadesisyon maten. Data ka no ti rombang nga agkatuluyan. Tadatamot ti imuna na adan iti relasyon. Sinumbatan na kanulaeng. Tati amuna, kat saan ka nga agsubli. Ngam itatanag subli kan. Kan saan kami pa'y matanag kasar. Ituloy ta ka no ti relasyon ta. Ngamrumbang laang nga inlaban mo ti relasyon nyo, no talaga nga ay ayatam. Saan ka kung mga imanugot iti kayat na mapasama, Carlo? Gaputapun no dagiti madmadlaw na kanyak. Asika pa'y laang tilinaon ti pusok. Ha? Agpadatalaan, asan anang lipat iti tunggal maysa. Aging gayta, sikapay lang ti ayatak. Ngamjak lang kaya't apasakitan ni Vicky. Gaputan na singpat. Ngam tangay iso tinag-back out. Awanan maaramidak. Saan kon apilitan? Taan firmat kan kwa na. No iso ti ikasar ko. Ngam sikatilinaon ti posok. Pakawanan na, no pinanawan ka idi. No insukat ka iti panagabroad ko. Ngam bayat ti kaadda ki Jay.
Naamiris ko asika tinapatpatag. Ngam ti panag-abroad ko. Ay ayatan ka, Carlo. Kadyak ka ba ilan amapukaw ka? Nakaumayag. Takayat ko adamagan no apay ang nag-back out kay ti kasaryo. Apay nga inaramid mo ti kasjahin no ay ayatam ni Carlo. Gapot na amok asaan tumatla ang agtal na ti panunot ko. Amok asikapay laang tay ayatan ni Carlo. Ken amok nga ay ayatan pay laang. Pasensya ka kuman. No siyak ti makagapo asaan ang matuloy ti kasaryo. Uray imbagak idi. Ako kwamon ni Carlo. Anya ka kadi. Agayim talat na. Awan sakit tinakam ko kan ka. Kan saan mon apaluspusan ni Carlo. Tano aramidam day na. Awan ton ti may kaduagon daway mo. Siguradot asaan kun nga isublikan ka. Talaga may saka na saya at agayam, Vicky. Agyaman ak unay kan ka. Kablaawan kayo iti panagkalay sayo. Kamaudyanan na. Da kayo matla ang tinagkatuluyan. Ay na, maragsakan na para kada kayo ato, ha? Katgapukan ka, iso ang nagkatuluyan kami. Agyaman ak unay, gayam. Agyaman kami, Vicky. Idawdawat ko. Asapay ko ma. Tama sa pulang tumat ti lalaki. Ang mga etkan ka itinapod mo. Congratulations kada kayo ado, ha? Cesar? Sinurpresa na ka. Nagawid ka mo't gayaman. Di ka banla impakpakaam mo, mat. Han, isugayam ni Cesar. Naamamok idi abroad. Cesar, iso ni Carlo. Isugayam ti lalaki asaan mo amalipatan idi adda ka pay langit di abroad. Maragsakan ak paraken ka. Tada kayo matlang tinagkatuluyan. Mabalin ka di ngayam amunak di tinapintas a maid of honor mo? Wana? Apay ka din na saan? Awan pa'y boyfriend na data. Ay na, saan mon arumbang nga ibaga data? Nakababain. Ita, adandwa nga anak mi kini Carlo, Mr. Lonely. Kat maragsakan akmet para kini Vicky, ta nagkatuluyan da kini Cesar, kat naragsak dametten nga agdenden na. To'y pagayam mo, Lani. Lani, pagayam ko, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Timakunak, nagasat ka, tanabawin pay laang ni Carlo. Kat nagasat ka, taaddaan ka itinasaya at agayam. Kat gapo tanasaya at agayam ni Vicky, nabirukan namet, tilalaki at talaga apara kenkwana. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged iti nagan Alani, iti probinsya ti Ilocos Sur. Tampok dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kan iti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.